Eri ingubo y'imboyu, eri ingubo y'omundu akhatilatila nobuchafu ta. Nono khuli nga khuli khurinana, efwe nga khwecha musibala siefu sino, inju yomutali. Mwami winyalile omunyolo kwasiko, wenyala omunyolo, ha bayayiwo wenyala omunyolo. Aba likhuwa liene eli munju umu baboyilenge olukamukamu nga nikhupilenge balang'onanga nikwo omunyolo kwa bemba bari khwinyalile omunyolo. Omusebi wecha waseba omundu nga kakai we miaka 78 esie ano khane. Ino ehali yakhamirangamo amabere lundi khwaswakilanga amaki. Samwene bari Kakai wanyama kasebele. Khwisie nibele omutachoni khumuliango kwo omusang'alo. Nibele omutachoni khumuliango kwo omusang'alo. Efwe khurakanga omutoto, ne sali omusang'alo yeng'ene ta, ufuma omutachoni arakanga omutoto. Ne omutoto kuno sikhuli ifwe khwakuchakila ano ta. Omutoto kuno semanya omundu bari Ibrahimu nakhaba Abrahamu tawe, niye owanyowa waraka omutoto kuno nikhuli Misiri, ata Yesu nakhebulwa ta. Mani okhwicha okhwola abulano ari, omutoto kuno khwakenda nakwo okhwicha okhwola wakhuli ano nende esifune. Esindu bari omutoto kwa khurakanga kuno, kwa mulalolanga kuno, niye omundu musacha. Nga ali omundu musacha mulwibulo lwo Omwana wo Mundu, omundu mwenoyu niye Adamu. Omutoto kuno khumundu musacha, omundu musacha niye uli namabele. Nobukula lipanga warema khumutoto kwa nikhaleho kuno, siruranga namabele, amachi mbamo. Niye omundu musacha. Likunda liene elio lialangwa lia Ibrahimu nakhaba Abrahamu tawe. Ingubo yakhufwalanga yino, khufwalanga munju yobutachoni emiliango kimo karibu emiliango kine. Omusang'alo, omungachi, omuwabiya nende omuyumbu. Abandu bano bafwalanga ingubo yekutusi yamulachia khulengera yibele munju umu. Omundu uno nalaraka omutoto kuno, yecha khandi siabanga likongwe. Walakayilao likhuwa ari, Nibalireebanga, nasie ndibareebanga ndi, Narakanga nimuli yena? Ulalakayanga oyo ni Ibrahimu, nakhaba Aburahamu ta, nende omusiele wuwe bari Sarai, nakhaba Sara ta. Ingubo yakhufwalanga yino, senyala khumanya esang'i yabarusiakho kho becha basoona Ingubo yefwe khulanganga khuri ekutusi, esie sinamanya ta. Lakini omundu wabanyowa bafwala nikhuli Misiri, wabanyowa bafwala ingubo yekutusi iyo yali omundu bari Yohana Mubatisaji. Yohana Mubatisaji wuno yali omwana wa Sakaria. Ata nalapatisianga Yesu mumuchela kwa Joritani yali ufwalile ingubo yeneyi. Okhwekesia mbu ingubo yino ni ingubo ye chimbabasi. Ingubo yino ekaania amabi. Ingubo yino siyiyamakho likhuwa liobubeeyi, yaloba liobubeeyi, yaloba obwiri, yaloba chimbemba. Mani ifwe nga isa yino Kakai ulalakayanga uno, nga bamufwala ingubo yeneyi, bamurakho likhuwa bari omukambisi, omukambi, omusenamuse. Nono niye ekasi yefwe khukholanga paka okhwola chisa chino hasi womundu munju yomutachoni khumiliango 36 omundu bari omusioya. Omusioya uno niye omubiti. Omusioya uno niye Yohana Mubatisaji wali omwana wa Sakaria oyo. Omundu bari omusioya. Nono efwe nga khuli ano khurinana umbrella yefu khuyikamanga mundu bari omusioya niye kibulete wefu. Niye lolwe wefu. Niye lituulo liefu, nikwo omusaala omukali kwabandu khwiyikamangamo. Ye niye alakaya efwe sikhurumanga ta. Chikhabi khurusianga khuniye, nga Yesu yarusia chikhabi khu Yohana. Nono etaka yino munju ya yefutareyo yino niyo yabikha ebindu efikokwa fiosi filangwangwa bari fiobukambisi. Indabusi yobukambisi yiyo, omusila ngwo kuno, indabusi nje yino yefwe khulanganga khuri omwilima. Eyino nikwo omwilima, nomwilima kuno nikwo kwa Musa yopa khumachi kakabukhana kho abana bolwibulo lwa Musa babira hasi wa Joshua kha bole Kanani wefwe khuli yino. Kho kwaibo mwifwe inju yomutachoni, omusang'alo nomusenamuse, omuabiya omusenamuse, omungachi omusenamuse, omuyumbu omusenamuse. Abandu abo barumikhilanga indabusi yomwilima nende omusila kuno nende ekutwa yene. Eyindi yimuno yilikho omwilo kwa khulanganga khuri kwe liyito. Mbuni. Liyito simwalimanya? Mbuni, ostrich. Omwilo okwo nindi nakwo munju muno. Ne ebiene ebio biruranga nenja abundu bari obukambi. Serura busa naifwala yibi yibi ta. Inju ya mulola eyi nina omusiele wanje ano uli mayi weyu. Nenja khurula ningilangamo ninanja okhwifwala nga nelilio nga nelilio omundu wesikhasi yeng'ene wokhwasimikha naye omutoto kuno wasingilao nga bulano omusaiti wanje yeng'ene wiyitilangakho. Ata nengibakala alwanyi aha, naba nga ucha khwaya ebimoosi bino abweni yao, nakhafula khandi okhwicha, yeng'ene niye wicha wayibukula wengisia munju umu ne sayikanya ta. Samwene wicha nakhola andi nayikanya, lakini omundu wundi tawe. Nende esababu eli ingubo yimboywa, eli ingubo yomundu akhatilatilakhwo nobuchafu tawe. Nono khuli nga khuli khurinana, efwe nga khwecha musibala siefu sino, inju yomutachoni, khwalanda nikhurula musikulu bari Chepkutum, balala bengira Mbale bakamayo, abandi bekha paka Soroti. Lakini abandu khwecha ingira ino okhurulira mu Chepkutum okhwicha musikulu bari Kikai, niyo wamera kefu kanyolekhela bari Kikai. Sikila abwene ao okhurula inyuma khwali nobusuku okhwola abwene ao kho abandu bakonakho bulayi banywa amachi basunga bari ano abakho kayi kayi. Amera kakakai kacha khunyolekhela abwene ao. Niyo abundu wo khwachakila likhuwa mbo bulano Masai. Masai uno yali Omumasai. Masai uno webula abana babe bataru. Ouno Teremi niye omulolanga bari omuyumbu. Simulolanga Teremi High School? Elio nilio likunda likali liomwana wa Masai bari Teremi yengilamo West John. Okhurulila abwene aa bekha bacha paka Mukabuchai. Nibalachanga Mukabuchai, omusolili omurana bari Merimet we inju yomuchikha alaruranga khulwibulo lwa Kabchichen wali Misiri yakama Sudani. Abandu bakama Sudani ubele Kabchichen, ubele Katumi, pronunciation yakhaya abasungu okhulanga Katumi kho nibaandika bari Khatum. Khatum down iyo yibele etown yomwana omutachoni omuwabiya bari Katumi. Nomwana wuwe bari Kanabiya yali abwene ao. Ne Kanabiya uno niye wakila elira obuwabiya bwalolekha. Sikila sina? Yacha ng'ina. Nalachanga ng'ina aba siukholile oluswa. Kho nibabiya omwana mwene oyo kho nalangwa Kanabiya omwana wa Katumi. Bakharula abwene ano nono khulanda omukhwabala kuno hasi wa Kabchikheni omwana wuwe bari Merimeti. Khwakhaba ori khwola Mukabuchai, Merimeti wakama abwene aa. Amwalo wamulilanga bari Kabuchai, bari Kabuchai. Esibala siene esio siomwana omuchikha bari Kabuchai. Niye woyebulila omundu bari omukobolo, omuongo, omukabini, omucharia nende omuchambai. Abandu be balebulilwangwa khu Kabuchai. Khwakharulao khwecha musitabicha. Nikhulolanga musitabicha hasi womundu bari omwana uno yali omusolili wa. wali wa Maraka Ndalu. Ndalu Semubaya wuno naye warulila abwene aha wakalukha wacha hena? Likunda lia muwulilanga amukulu ano bari Ndalu. Ndalu ilio sisili esibala namwe omusaala namwe amachina tawe, yali Ndalu Semubaya omungachi. Khwakharulao khwakhekha omwikha paka Munambale. Munambale mwa mululanga omwo nimwo mwe inju yomusang'alo yalulanila. Bakina, bakina nani nani nanana Amosi wa Kobalya, banga Chris Okemo, banga Rafael Wanjala abo ne inju yanje yomusang'alo yomuleka. Khwamulekha abwene aho. Nikhulaninanga khwakhaba ori khwecha khwola abundu bari Mungachi. Likunda liene elio liaba lia Chemwa. Khwakhaba ori khwakona abwene aha, ne Chemwa arulao niyecha amwala ndengerwa ano, mulolanga akhachela kha oruleo khoche khundengerwa, khoche oruleo oche khu akhasoko khano bari wina? Khe parapara chichakimirire khano kho wingile mutown. Likunda lia abwene aha lia Chemwa omungachi. Ne Iyaya naye acha Lwanda. Lwanda ano bapakanao nende omusang'alo bari Samukoya omwana wa Lulera. Nga bakharula abwene aa nebakabukhana balala baambukhana ono, abandi bakamaana. Omundu bari Fukwo nemali wopa khumabanga olukoba. Ne bano nga baambukha balekha likunda lino balalekhanga bari musang'alo mungo mwa Lulera. Nga nibakalukha emwalo, boola emwalo nibasunga bari aa khefwe khunine. Balala becha paka musibakala. Inju ya Mukonambi yakama abundu bari Musenda enabakholo. Emitoto kia mulolanga Musenda enabakholo ekio nikio omusang'alo mwana wa Mukoyani bari Mukonambi. Khwakhaba ori khwarula abwene aa ne banina. Bulano balecha musibakala. Musibakala muno khwakhakenda nende omumarakalu Nabwera yakhakama abwene aa. Ne ndabalangana nesibala sino ndabalanga siomutaji ono nisio. Nga khwakharula abwene aa nikhwicha khunina ori khwicha okhwola nono mumatete muno likunda lia Solomoni wa Lunani naye waba abwene aa omusang'alo. Nikhulakholanga khurio okhurula muChepkutum, bulano omundu wemusungile endi omundu bari Kisamoiti. Niye walanda omukhwabala oku, wabira khusirikwa, wabira Tindaret, wabira mu Eldoret, wacha wabira Kapsabet, nacha okhwola abundu bari Asembo, niyo Nyang'ori, webulilao omwitakho nende omutiriki. Abandu be abandu wabataja onio. Nono esibala sino nga nikhuli khurunana, sendola sikila khufunane ta khubera abana bomundu mulala. Khuwambane nga abana bomundu mulala. Khulaambananga sikila sina? Khwifwe basunganga bari koo, nokaya nandakhaulila, okaya neingabo, ne sileka siera kasamba. Mulambulilanga? Nandakambilwa yakona khumuwanda kwe chinjofu. Mala akhanoni khandi khechelao bari kwesule. Khabechani khali khumusala okhu bakhareba bari kwesule, mumbowa nekhekesiayo omurwe. Khalekesianga abandu sina? Ewe enyowena niyo. Mulambulilanga? Nono niwicha musibala nga abandu banakhabala bano, abasungu nibalechanga musibala muno mumiaka kia 800, mulalakho nali Joseph Damson. Joseph Damson wuno niyecha aba wakhola ena? Wakhola Damson Falls. Niyanja khusunga ari abandu besibala sino baruka ebikombe bia native sembenya musibala muno ta. Bia native bindi nibio ebiefu bia khularuka abe. Nio obaonela ya abandu befu imukulu iyo khandi bakhola bari becha musibala sia khulimo muno. Mulala nali wina? Ouno bari Maraka. Maraka uno niye uli nende akhabala bari Maraka. Akhabala Maraka khano khaena? Khamuwebuyi. Maraka ni. Maraka uno niye waseba omundu bari Sifuma nende Chetambi omwaka kwa 1840 omukinyi keu. Abandu bene aba nende omundu wundi abalebe befu abachesa befu nibakhabara abundu bari mwiyenge emwalo eyo banina ngomulako nalikho. Omulako nalikho uno, omulako uno yali bari Wasike wa Buchamu. Wasike wa Buchamu uno niye wasungila abandu bano ari, Ah, bandu befu, mulachichanga emukulu iyo, esibala esio abene sio bayo. Ne busiele amafumo kenyu kamwabalile kano, amabanga kasilikho, mukhacha ta. Bano bari ta, bari ifwe khucha. Mucha hena? Bari khulachichanga emitoto wa Wangusi. Emitoto wa Wangusi, Wangusi wa wina? Wangusi wa Mufutu. Mufutu wa wina? Mufutu wa Chihonwa. Ena niyo aba Muwebuye wa police station ili ao, nilwo olukoba lwa Mufutu wa Wangusi. Yasebwa esichuma sia balanganga bari siamachukhu, ne nilwo olumbe lwa mulalolanga bari corona luno. Olumbe lwa corona silulatilanga amachukhu? Abandu befu bene abo basebwa abachuma siamachukhu emiaka kia 800. Abandu bene abo yabechanga omundu ufwire ngesi omuchuma wa nakhanyola uli murumba nende omundu bari kukhubilo. Khwakhecha khwanyola omusawa gusebwa 888 uli kuka. Yayabila amwala. Abasakhulu bano babechanga nafwile babukulanga esindu bari olukamukamu. Mwalumanya? Olukamukamu luno babukulanga likhola babowa esinwanwa sino lwicha lutila olubotosi. Bari akhakhola ario wasama ta, alacha nalila aba alamulula olwibulo inyuma. Babowanga sina? Olukamukamu. Mala siamakana nakhalengela etaka yino khandi khulebowanga olukamukamu ne khukhafwa ta. Ebindu bia mulebowanga emunwa bino bari sina? Bari parakoa ita. Mwifwe olutachoni bari olukamukamu khulebowanga ne khukhafwile ta, khulelekhasianga omufu. Mulambulilanga? Likhuwa liene elio, ebindu bino bialiho emiaka kia 800. Kho khwiche khwole mu 900 muno, kwanza mu 800 efwe khwasebananga abasolili nende abana besikhana. Abasolili nende abana besikhana. Mayi omwakhalola okhwo oyo khane koko uwo namwe senje wuwo omumakhanga ni ewe soli mumakhanga? Omwana mukoko uno niye wakhaseba abana besikoko musibala muno wamala sio. Mayi wanje bari khakasi. Omusiele uno basebananga abakhana nende abasolili. Yaba abandu befu nibarura emwalo, ori becha bola nono mulukoba lwa Wangusi ne banyola abasiele beboyile chisimbi, batilile amasakha, beboyile obusielo, beboyile bebakhile omutoba, balembanga olwimbo luri, Basolili mukhabanga manani kali elwanyi, basolili mukhabanga manani kali elwanyi. Balembelanga ena? Olwimbo luno sikhwimbanga, khwimbanga nikhucha ena? Khulaseranga namwe khulachelelanga? Khulaseranga. Bali bokhuranga nabasiele babachuma ba 840 mungo mwa muwangusi wa Mufutu, Mufutu wa Chihonwa. Okhurulila abwene aha, esibala sia mulola khurula khusipala khulukulu. Likunda liyo liokhuranga olukoba lwokhuranga amwalo ali omuyumbu bari Silungi. Owundi wa Sianju wa Murekefu naye khwikulu. Chetambe nalechanga abandu babili bano bali abwene aha. Okhwikha mumayo omusakhulu yali abwene aha bari Munyikana wenju ya wina? Yomungaki. Nibalechanga bario omusakhulu bari Wabule wa Sakwa, omusang'alo, naye wali wayecha wayombakha likunda lilie libere wafula yoba eli busa watina ano esilindwa sia Wabule sibele abwene aha. Siakhaya abasungu Broadwick Force okhulanga Wabule kho nibalanga bari Webuye. Balalanganga wina? Omundu. Nomundu wanyowa wola abwene aha omusungu bari Broadwick Force. Kho nono abandu bano bopa likunda abwene aha. Abalebe befu nibalechanga omundu bari Kakaise Chetambe. Naye wecha wola amwalo. Omusani aka Murolokoyo wombakha Munabuyole. Sitati wa Mutenyo naye wecha wombakhila karibu a satellite ao. Omundu bari Chetambe nalechanga abo wakharura wa Maraka wubasebile kho yeche yombakhe olukoba lulwe khwikulu khwa Chetambe. Olwene olu lwaba nono original olukoba luli nende history lwo musungu yecha wapomoa Bwana Obley mwaka kwa mwaka sini 1995 895. Nono esibala sino sibele esibala siefu, sesikha esibala siomundu wundi yecha mungolobe muno khurulila emiaka kia 700 kia 800 kia 900 900 yino. Amakhuwa kakhecha kabiyilamo okhuseba abana besikhana khumiaka kia 960 na kitwanu okhukalukha inyuma eyo. Abana be sikhana khwakhasebanga. Lakini moyinga yakhecha khubwami, kho naye warera oburi khubana be sikhana baloba okhukhola khurie? Okhusebwa. Mala omwima kwene okwo ifwe Abatachoni khunakwo, Abakisi banakwo, Abakikuyu banakwo. Ata juzi nalola khu TV, omwana mukhana omukisi alakholanga harusi, barerere ching'ombe, ne samwana aloba ari, Senyala khwaula ching'ombe omwana wanje nalasebwa ta. Simwalola? Abakisi. Mala niwiche isa yino khandi banjile khumingola ebindu bari ko bari utamaduni barusie mukosa mila ni mutumwa. Muswahili siwasunga ario? Mukosa mila ni nani? Bulano ngesie omutoto kwanje kuno nga nikwanjolakho esie nibere omwana omutiti sana. Abakhulundu bayo. Lakini sia mumabanga kwecha paka narakanga okuno. Ne nga nimulakulolanga muri niyo waulilanga bari kwanjula kukhoma. Waulilakho likhuwa liene elio? Bari kwanjula kukhakhola khurie? Kukhoma tawe. Nokhwanjula khuno khumo nende obwalimu. Nga nikuli kurina nabandu banji, Mister Letia we litulo, omusala kuno kukhwekesie omuyika kwa khulachichangamo injala sikhulanyala tawe. Esimiyu nisio mulalolanga kukhukhumusia. Ne nga mulalolanga omubasu lola ebiakhulia bilia. Ebiakhulia sibiakhononokha? Kurerire obwalimu bwene obwo. Sayansi kubwa kwekesia. Nono omundu nosunga ori esie naokoka sitaki kitu kama hii, obwokofu bubwo sina nisio? Esindu bari obwokofu sina nisio? Yitiba seulilaka chana ta. Okhalekha omwima kukwo tawe. Bulano nga nimuli muri nana, lola uno yakhasunga ari esie nibere omwiso omwitakho. Yita, ewe wakhasunga ori ubere omulako. Yita, omulako uno omulunda omusekese, omusombi, abandu bane bano bayingana beyifula nibo. Bandu sina? Beyifula nibo. Bayinganila hena? Bayinganila mungo mwo mundu bari mulia omulunda muchichanga amwalo abung'oma nimurura musang'alo ana mwacha munyolanga akhabala khao bari bari musikelesia mulia. Simuchichanga eyo? Siali olukoba lwomulunda bari mulia. Baba ori bola abwene aa musimiyu parr, bakhupakila chiswa, omusekese wayaba ifubo khulwanda olwo. Ori bakhu bombakha chiswa chanja khutuuma, ne mulia yechao no musiele wuwe. Yekhalao. Ori banja khuyoya chiswa chino, ne mulia areeba omusekese uno nende omusombi, nabareeba ari, Bana befwe, kho muyola chiswa nimwalolelele munandabili ka nikholile makhuwa sina kano? Naulila ata? Uyo ari ta, esie omusekese wasekesa kwakha nimalile. Ari a ee, nono likamila mungaki. Nga balengela mwikulu sina siekholekha? Ifula ya machina. Bayoya chiswa abandu bataru bane bano. Mala mubane bano mumusombi chena mumulako chena omundu bari wasike wa buchamu nibali mwiyenga. Niye wasungila abandu befwe ari, Aa, kamafumo kenywe kano kasilikho kamafuki, mukhanina mwacha ingaki iyo tawe. Bakhaya bari khulolela ebweni. Olaulilanga? Niko kakilanga omwana we sibukusu yesi yesi salimila mwatabusia olukendo olwo nakhopilwekho ta. Yaruma kawi komung'oosi wasikewa buchamu. Bakhecha batasakho omuyaya bari wanami omukolongolo biketi yakhalanga abandu bano bakina mulilo. Moyi wachilakho bacha ena? Mungo mwo mundu omukiyabi, yaani niye wali chifu. Nga nibola mungo mwene omwo, ne basungila mulilo bari mulilo omundu wulalakayanga likhuwa lino aba omuyaya wa malu, ne noti wa malu, wa nami. Ata omwana wuwe, omwichukhulu wuwe yafwile bari wa malwa yabelenge tisi. Mwamumanya? Akimaeti khusoko khubwene. Omundu wachile wakanukha ko omusakhulu uyo, esie ngwo uno. Omundu uno abasakhulu bano balengela bari mulilo, cha mwitaala omwo nende esisanda sino, otasie amenyali ke ing'ombe yololanga imbusi iyo, mani urere ano ebarua yibele mumenyali kene aka, emusungile likhuwa. Mulilo welola ebiralo, walola esuti yafwalile, ari isie nje mulutumbu ulu? Sikanyalikhana ta. Ne mulilo nani moi kureva, omanye moi uno basunganga vari moi omutukeni. Wamanya abatukeni? Kholosia ni abasang'alo ni Parangetuni wamulolanga oyo yinju yanje ni Chuni Sambwa abo yinju yanje ni. Ne moi acha mulwa mumenyali kano natasia mulutumbilu namenya ali narura nesisanda. Ne wanami asunga ari bubwamu bwosi bwacha nimukholile muri nimulolelele sina esindi. Nono etakai nesie ndasunganga ndi koo, kwimbanga kuyeela omusango bang'onanga kunamalesi, omwima bang'onanga kunamalesi, nini omusilo okwenokwo sikunamalesi ta, omusilo kwa khwechuba, aba wayechuba. Wayechuba sina? Wayechuba okhucha khumwana wuwo. Solawulilanga? Wayechuba khucha khumwana omwiwana. Okwenokwo omusilo nikwo, sikuli namalesi ta, balanganga bari oluswa. Ne oluswa siluli namalesi ta, basunganga bari yoluswa bera sina? Eyene. Nono abandu befu bano niwicha musibala siefu sino, khwayingana, khwakenda chibili chakhukalikania likhuwa liokhusunga bari omutachoni nende omubukusu, likhuwa lino lieyonona omukasa mubungoma munju yobuluya sikhulinyola ta. Khukalukhane khulekhe likhuwa liene elio, khwiche okhulangana khuri ko, mwana wa tata, omwikho, omusilibwa, mwana wefu, yicha ano khulie silala. Mulembe wase, simwakhecha ano sikhwakhakhesanianga? Ndio sibele esindu siokhuranga. Khurule mumakhuwa ka muluya, muluya chinju 18 chino chilimo imbalikha yimbi yayonona omukasa. Omukasa kubele omuhoywa, bulano injunga yomusang'alo okhurula lwanda wemusungile eyo, ata abamarachi bamulolanga bano. Enywe mwasubila muri omumarachi omuchalwa niye? Tawe. Omumarachi nomuluya niye munju yobuluya, omutachoni munju yomutachoni, omusang'alo niye. Oburunyi bubwe ngayopanga omunyolo emwalo eyo, kho namulanga ari Chamwani Marachi kabisa, yaani omundu omubi muluchalwo Marachi. Kho nibamulanga mundu sina? Bari omumarachi. Tawe, inju yefu niyo. Bayechile ano, bayechile ano abandu 12, omutoka kwaatile sa kwola ano khurura emumarachi. Balechanga balole omundu wabalolanga khuchifacebook, Obalolanga khu chiindaneti bandu banji khabauye, We litulo, okholile obulayi khunderera abana bano nga nibalolanga khu Facebook bindu bienywe. Ese ndi nolusimu luno e Facebook mbakho, lakini chisimu chenyu icho omundu wamulolanga niyetuba mubandu chikhali imbiro ta, ngwo uno, ebindu ebyo bili munju umu. Mulawulilanga? Nekhali esie esunga ndi ata khunyala khwengira khwachamo mwalolanga bili. Lakini lireva lianje ndeva ndi wamukonine mukonine murie? Selikhaya? Likhayanga. Ochama? Ta, siwiyama ta. Lakini nga muli abasomi, wamukonile aho, simuli abasomi? Sibali abasomi? Ii, bengira balengela inju yebindu byenyu byobutachoni, mumakhanga omutachoni, omwitakho omutachoni. Omulako uno owefu niye khwanunisilia khwitulu lia Nakukhulu khwamila. Owefu niye. Mwamanyanga bakholanga abwene aba ta John? Abandu nimwamilanga omundu, bachichanga banyola akhasiele kolio nga bulano awenyu aha khabele akhasiele kwa mutoro. Esie wachile omuse kwakho, khasiele khe miaka 120. Omuse kwo omusakhulu Machasi omubichachi Mwebuye. Wemiaka 130 esie wabaaho. Omubichachi uyo sali omubukusu ta ndabakanianga. Omubichachi. Omubichachi nomusungila ori nono singila ano papa, yila akho khulole. Alanje ari, Ese ese omunasioya omusilikwa. Omunasioya mundu si? Omusilikwa. Abe omubukusu niye? Abe omubukusu niye? Batibilayo busa. Olalengeranga? Nono abandu bano bosi nabandu befu nibo, khubera abandu be inju ndala. Nga kwa mfano, omundu bari omuseebe, omuseebe uno chikholo chiyo chinyinji chamakana, ndala eyefu yacha yatibilayo inju ya mayina omutuku yika. Nomutuku yika uno. Sali omubukusi ta, omurwa niye, omusilikwa. Nga niyachia yatibilayo, womuwulilanga abandu bari mayina ebundi iyo, aba inju yomuluya niyo. Ne abandu bene aba mbakhoo mbakhoo womuchukuyu awechanga olukasa ta, sikila bamanya bari seli inju yabo ta. Lakini bo bakhayilayo busa nocha bari mulakaye olubukusu mwakhola muri ni Olukikuyu kho mwawulisane. Wiche omusitamu ka kario. Wiche wokhumachi uyu, wokhumachi simumumanyile? Omwene oyu nasungile ata Bakongo, wasungila Basutani, wasungila Batanzania ari kenda nebilenge mwiche mwole Kisumu, nibakenda. Abefu bayo. Bakina Mboya bano nabasuba, Abasupa sibali Abajaluo ta, Abasupa nabaluya. Vera Mboya kusuti nomuluya sanyala wamiya munibo tawe. Nono efwe sikila omwima kwefu, sikila omutoto kwefu nkwo kuno mwichile ano mala kuchasile, muna bahati sana. Omwami we lituli, mune chikhabi sana. Okhwicha okhwola mumutoto, bulano kulekhulile chimbola okhwekesia mbu bana banje mukharengecha tawe. Khulalekananga, khulafuchanilanga amare, khulasiomananga, khulamojananga khumalala sina? Kha khwikhale alala, khwikhale alala nga kakayi ulalakayanga uno, ndasunganga ndi abana befu bosi, amakhuwa kabalaayayanga ka abandu balabawombelesianga kano, okhurula kenyi na kenyi, omutambi salilia khu siomuyinda ta. Omuyinda niye ulichasia wina? Siomutambi. Nono abana befu bano, ouno mutabati, ouno wetangula, ouno bulano mukhisangu oyu yesi wakharulila ya. Bali abana befu. Abandu bataru bano mani mu Bungoma County namwe mu Western Region ne esisala sirukwa esibala sibele shirala. Olanyola bali amakhu bali becha baambanila Manguru yechi wasianje nafwile ano. Ata omuse kwa Manguru yechi nabwo ori nolao nalomana eh khawimunye khwakhakhunyole omukinyi keu namukhalaki. Baambanile ao bari khulafomanga eparty bari Manguru yechi declaration yaendelea. Bakhecha bola abundu bulano NASA Mudavadi warula nende likhuwa bari NASA. Bawelakho bakina Kalonzo, bawelakho bakina Wetang'ula, bawelakho banga uko okhucha okhwola eyo mundu wanyowa wasabukhamo yali wina? Omukamba. Olalengelanga ari sia amakhuwa kene ako esie mbamo. Bulano mba bano bakhatomokhayo bakhawayo ofio babele amalilisi khandi esiama sia Fort Kenya. Nisio sikholile siri bari balafomanga One Kenya Alliance. Khulafaula, khulafaula. Lisa nende Namusiekhele, Lisa nende Namusiekhele mwabimanya? Mayi wabimanya? Ewe obimanyile? Lisa nende Namusiekhele osielamo busie? Olia. Nono One Kenya Alliance yikendile lisa ne Namusiekhele bimu. Biene bimu bundu mwenomu hakuna mahali wanaenda hakuna. Nono esie ndasunga andi bana befu yinju ya muluya khakhurule munju yefu ikhale eyo yakwa likubili khumbakhe inju yakhulanga khuri inju ya mulembe elekhula amasafu amayanga mutoto kwanje kwakhekesia kuri khulanyolamo omwana. Khulanyolamo omwana. Nga akoko khanyimbila Mala nikhalembanga khario, aba khalembanga koko wikhale, koko yakhafwa nende emiaka 125, kuka yakhafwa nende emiaka 130. Eh, yaye malezi we, malezi musiyandike, malezi wa malalu. Ah, yaye malezi, lobile wakonyakho, lobile watilakho, akhabanga ulakonya. Efwe nga khuli inju ya muluya. Abandu bebweni bano ni kifumba macho, esisala sino silakhabanga ukhalolekha ta. Khalechelanga busa alubeka nga mwibanda ne khumurakho niyekhala khusisala ne lukwo lusuli lwa khwikamamo yifula. Olwimbo lwene olwo, buli abundu wendachichanga ndembelanga inju yanje yomuluya. Amanye emboko, malesi. Yalililamo lukali. Malesi wuno yava yinju yomuyilifuma. Mani nga niyalila ario, khane bwana omusungu omusungu nani na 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 bwanamo kho wichile omwaka kwa 1953 mulukari alaonanga abandu befu mulalakho nalikho kakayi sechetambe khuri wecha akhakulu khaana maanga ano ata akhakulu khao bari ngachi mwakhamanya niyo wayarulila bwanamo namulondilekho alamuonanga nebikombe bino kha yeche yambukhile wawayiya ano niyecha afwila amwalo abakisa ano niyo womusakhulu omusolili wo omutu wa bari Kimoso yafwilile. Nono omwima kwefu kuno bandu banji yakhaba nimwichile omwana mutachi oyo ndenyanga akhatibyakho omwima kukwe ta. Nomwana mutachi ono uno niye usebwanga nalengele likwe. Niye usebwanga nalengele lini? Nalengele likwe. Mala abandu babili bano omundu we chisokho okhubira owundi nomukati uno. Inju yomwabili. Nakhakholile ebibie mukuli iyo khusa chino. Omwana, iwe wuyo nelilio omukati uno. Kho khurula ebwene imo ha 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 ukholile ni wina? Omukati uno. Khwikhala alala khwichulile likhuwa liene elio nende ebindu bia khumanyile bino. Abana besikhana yakhaba oburi nibuliyo, niye wendalakayilanga ndi koo omwami. Kaba bari ifwe khwayechuba omusilo kwefu, omusefi waseba omufu yecha waseba omwana we miaka 10 waseba omufu. Omusebi wecha waseba omundu nga kakai we miaka 78 esie ano khane omusiere wanje uno yambulanga elwanyi khubasie nibalanyolanga emiro nibali musebele nibali mumapwoni sikila ebyakhulia byefu byabatachoni balichanga kalichinga amapwoni amatore obule emioko chimbande ofung'oli efindu fino nibyo byali ebyakhulia byefu nende obukhi. Obukhi buno khwalichingi nende obukhi bwokhuranga bari obukhi bwa isome nende obukhi bwa basonanga banabanga omusinga injukhi yingisya mala bamenyanga nayo munju. Isome yino erwanyi. Ebindu bino nibyo byalichingi ebyakhulia bya abandu befu nende amalwa amasiyile kamabele amabele kanabukimbi pana bichile byenyangolu bya agriculture biwanga bino ta. Balichanga amabele kakhwalanga akhuri nabukimbi ata esi nese bayenga amalwa kamabele kenaka. Mala ebindu bino nga khwalichanga khurio yabechanga omusiele ulasiechanga uno nende yisyo yiye omusiele uno wasebwa. Omwana mukhana ulechanga namung'onela obule buno nende obusie buno nga bukwilenge khusielo sino, omwana mukhana uno ulakunyanga arinana khacha amutayile amachi nomwana uwo mukhana wasebwa ngesie munju mwanje muno. Ata nakhatuwa khachile nyanga oyo omukoko oyo yali yeyama khamutayile amachi ari undayile amachi oriena mala ewe omusinde. Basebwa pyo esie nesie samwene nikhale yao ndi hee abandu balondile omusaba kwa kwanje nende kwakhakasa koko khakhoya. Ebindu ebyo byosi byabikhwa bibere ya. Ndebanga omukoko uno nda na yaya nalya siucha wabukula ebindu bya mayi uche nibari shikhwaokoka. Shikhwaokoka ebyene ebisenjakho ta na olekananga omusambwa kukheche kukhwonone. Bulano ngefwe khuli khurinanwa abana besikhana besisyoya baboelanga chisimbi. Abana besingachi abakhana beboelanga chisimbi. Belanga ari esye omukhana Mungeresa beboelaa chisimbi. Efwe abasang'alo beboelaa chisimbi. Omuyumbu yeboelaa chisimbi. Omusamu yeboelaa chisimbi. Omuwabiya yetacha ari esye omukhana wechelembe. Olalola wasunga ari esye omukhana wechelembe muruleyo. Ata niyecha wanyola akhandi khulwanyi khuno wayila khakho akharekulakho kawe nikhakhayilawo nibasubwa buusi. Nono khumwima kwefu yinju yomutachoni. Amakhuwa ka nakhamusungila ako nike kefwe khularumikhilanga. Wulimo ne likhuwa namwe wulimo ne lireeba niyandeeba ne ndasaho. Mwebuye nga mulalolanga murio, esibala sino siosi siali sia abakinyi keu basebwa 800. Bakuuka bene abo bayebulilao abandi, abene abo abandi abo bayebulilao abandi, kho abene abo nabo bebula papa efwe, ba bano balanga bari kuuka, bebula efwe, efwe khwibulilemo abandu. Bosi bakhebulilamo abandu mulukoba luno, nga bulano letia wefu wuno olukoba lwene olo, nibaloma bari beche yicha murulano khucha ena? Wakhuba nikhucha ni ena ni? Mala abandu befu bosi efiyanga fyabo fibele ano, khucha ena? Koo, sina sikhuwuye, sina sikhulume sikendelanga munguba yiyo, ne nisirechanga nosilolelele, elakukumanga newe nawe olarusianga olabakalanga. Ah, bandu banje, wanula, sibilatora mwana wefu, sibilatora kabele khwifwe, nje yino elakukumanga, khulolelele ne khularusianga khulabakalanga. Elikhuwa lindi lio liendalakayanga Omwami letia, yakhabaho mulachichanga esi ndabayo ta. Kaba bari efwe khwikhalana abana bomundu mulala. Ngorwa ngorwa nga mulakendanga mu Bungoma County, mulanyolangakho abundu wa khayunga khano khali? Mulanyolangakho mayi? Akho rahisi ta. Akho rahisi ta. Abana abo khurula Marachi, khane balola khu Facebook, becha balola esindu siene silolekhanga sino sina nisio ngakha. Esie khusa khuno nefwa, bulano munju mwo omwana wa bene oyu ta, bandaye muno. Ing'ombe yabere ano, sikila olusala luno aba bayabile esilindwa siwalolera khukuka wuwe. Barura busa munju muno muno, nakhasielo Bulano ebilenge bilatiembukhilanga eyi nakharwe yino khalelelanga musilindwa khusa khuno paba. Nebanja khuchukhakho liloba, esie lisanduku ta, nebanja khusena abechukhulu bulano oulilenge ese ebibafu mbo pyap! Kho nasie nono abandu eulilanga obunulu nga ololanga yinda nelakhulumanga, wiulila bululu namwe obunulu? Aba balalililanga ano balembelanga ano bari, Khusaye Omwami wee, khusaye Omwami, khusaye Omwami wee, khusaye Omwami, ee, khusaye Omwami. Balasayanga sina? Omwima kwefu kweinju yomutaji uno. Omwami winyalile omunyolo kwa siko, wenyala omunyolo, ha, bayayi wo, wenyala omunyolo. Aba likhuwa liene eli munju umu, baboyilenge olukamukamu nga nikhupilenge balang'onanga, nikwo omunyolo kwa bemba bari winyalile omunyolo. Balakholanga barie? Balang'onanga. Nesiwela, nesiwela siefu, nesiwela. Bulano alukonga ano, nokenda kha, kha, esikota siefu sino, sonyola ano omukinyi keu ta, sonyola ano omukananachi ta. Mulambulilanga? Bulano omundu wolanyolanga ano wubele omunyange nende omumayina, nifwe abasakhulu. Bulano abandu befwe khulakhumanga, omumayina alakhumanga omunyange, omunyange naye wukhumile omukinyi keu gwakhamumala sio. Nilwo olwimbo lubembanga bari, Nesiwela siefu, nesiwela. Khulawelelanga, khulawelelanga. Bembanga nende ebifune. Mukene ako kosi abana nga bano. Bino sibili ebiana ebichukhulu bianje, ebi nebisoni nibi. Senja nesinga nebiana bino mwifubukha esie ta. Ta! Mala ebisoni bianje, ebichukhulu bianje. Sikila sina? Kanakhamusungila amakhuwa ke isebe. Khane birurangayo, nabio bicha khwikhala na ng'ina, alanyolanga esikhubi ne bianja khumusungila kabilolilenge khu kukaye emuchela eyo. Bianja khusungila wina? Bilasungilanga mayi omukhwe. Niko kakilanga abana nga bano barinana senja nesingana bemuchela ta. Nono abandu bene aba bechanga bang'ona esindu bari omwima. Nono ndenyanga omwima kwe inju yomuluya omundu khumiliango 18 khwikhala asi khung'ona omwima kwe inju yomuluya. Wina wonona? Kwononokhela ena? Ne khukung'ona khurie? Nga amakhuwa kendalakayanga kano, mulolemo likhuwa ngenywe abasomi, sikila nimanyile endi mulacha khuta saa kenyu. Ne mukhabanga yali professor Were ta. Professor Were yecha wakenda musibala mwefu muno, wichanga ati ewe nyiwa lichuma, nibaandika history yobutajoni, nacha khwola emwalo eyi aandike ebibye, simusomanga history yene yacha ena wayenona wabiririra elinga bulano enywe mubere abana ba university, siesi nasomakho ta, lakini omungeresa nende omucheremani, omucheremani sasomanga olungeresa ta. Omufinland sasomanga Olungeresa ta. Abandu bano, Omuamerica saso, Omuingeresa sasomanga Oluamerica ta. Niwicha khuchisabu chibili, Omuamerica unende esabu bari mathematic iyi ta, mathematic ya one plus one is equal to two iyi ta. Lakini Omufinland, Omugerman naye unende esabu ya arithmetic not mathematic. Arithmetic, one plus one, how many is that? You will tell me two, isn't it? Si umeanguka? Unawuliranga? One plus one is 11, not one plus one is equal to. Eyeneyo one plus one is equal to, that is mathematic, but 1 plus 1 it is 11, that is arithmetic. Niko kakira omuchairman wasunga ari football made in German wafoma sina abandu 11 eyi, that is 1 plus 1 khandi olubeka lundi 11 akari ano lifari chindulo linesman Abandu babechaa musikuri abandu 25 balombwa bang'onwa okhurulila ena? Germany not America. Eyo sinasomakho ta, namusomiekho siesi lwa university ta. Ulegere ata no akhasabu akho mbechao ndeba mubandu kakhaya. Ata narebere ano mwalimu principal wanje nyongeza ni muofisi ndi mwalimu arie iwe siwamala university arie naqualify oyo one plus one ari two na o mulambulira abandu banje kho omutachoni wafwoma chinjibulo chinyinji omumwalie nende omutachoni sibere esindu silala. Noli omumwalie wiyame ubere omutachoni, noli omutachoni wiyame ubere omumwali. Mala nenicha nendeba abundu ano Mr Letia, efwe khwarura khubarwa khubandu bari Masai Elgon. Mani nga khwarurayo khurio khwakabukhanira bera ing'ombe, ing'ombe yakhulichanga bari yolwasiako yabalebe. Ouno ari mbe inyama yino, ouno ari ta, ouno ari mbe inyama yino, ouno ari ta. Eh, unjimane busa nololelele nang'anya akhola ari Nowasye amusungira, Wuli wandaye, namusungira ari, Akha, wakhaba nolachichanga kene okalukhe. Yita aba ikholo niyo ne khwali bandi wi. Balia abamwali. Obumwalie bwakhechela mukuchina kwa nakhasunga amwalo ano. Emichina kiyo nochaka abuchayi achwele asirisia ano malakisi. Emichina kiyo Nokhupakho orunana kikhola hakiri ndondondo. Olawulira? Niko kabandu befu basunga bari nochao nokhong'ondakho kiriranga obumwali. Kirira obumwali. Kho niberangira ya bari abamwali baliyo babere abarefu, bayo abanyangali, bayo abakhwami, bayo abalukulu, bayo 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 abasaniaka. Nende abandu bandi bali amwalo aba Kamutebi, Abamurundi babere amwalo aba. Niwicha ano ifwe khubere ino bari inju yomutache uno. Olalengeranga? Abandu bano khwifwe nibanja abamwalie bano bandi nandokha bano bakhulanganga efwe bari ko babandu bebukwe. Abandu ba bebukwe. Ebundu bwene eyo niyo wefwe khwarulire. Sirikwa mbai yiberere. Ewe letia we. Ebukwe. Eh. Sirikwa nimwo mu Eldoret. Si Uasin Gishu. Eh, nimwo mu Eldoret. Sirikwait nimwo mu Eldoret. Nochia esikulu isio. Khakulu khakhalayi sana. Ngao niyo okhwalukhanila, niyo okhwalulilwa. Olamulilanga? Ata omusala kuno kuno kwakubasia kwabirira akhakulu khololakho nochao esindu sionyowanga khulola nesikenerwa khukhandu khenakha. Mwamanya esikenerwa? Akhandu khafwananga ori ipusi. Khayenamikha busa namna hii mala khalengera ena? Khalengera emwalo ino. Esie nacha nayolao nabukulakho likina limunju lirule silikwa. Nono bana banje, bandu banje, olukendo lwo mutachoni efwe khwakenda khurio, khwakenda khurio. Mumbulile? Mukhomo nelirema. Nyoyile nasunga ndi ikasi yanje yino ni ya mumabanga. Nakhabala chingubo che chikutusi chino nende muchinjumwa chili cha mumabanga. Esie ikutusi yanje yino nenginyolanga ya mumabanga ngo inju yomusang'alo. Nakhanyola khumukolongolo Biketi wafwa omwaka kwa 1983. Nesie samwene nga nendi nana olumbe lwecha lwandila. Nga nilwandila nakholanga muwebuye omu. Nakhachuma muwebuye omu, nakharitayila muwebuye omu. Nendi ne miaka 22 muwene omu. Nesindu sicha sikila sia mumabanga, naba nikonile musilo, namarolo kecha. Nga nikalecha kario emindu chinguche sapa. Khasapa khano, kwasapa kuno kulakholelanga ano lisafu kuri mumarolo. Nekhola endio, khesie ni nende omusiele wanje uno nende omwana wokhuranga mulala. Nendura musilo nocha khumuliango khulanga khumuliango kwa mayi uwo na papa uwo balimo. Omundu wokhuranga onywanga olanga mayi, solanga papa ta. Nga nalanga mayi, mayi ari, Sina? Ndi ta mayi bukha ni nende likhuwa. Mukhangulila kamafura ta munju musilima busa, nolakhola orie? Talatwa, sirubiti ta. Eh! Asi khembulile papa ari alenyanga arie. Ndinyukha omwana alinji, khwalakayila mwitirisi. Papa kanakhalolanga akano nga akano ari aa, nono esie kaba kario akene aka esie kakhambura. Kenda ochie paka wa Chimoyi. Ata omusakhulu wa nibilile historically mundu wali omukhulundu khandi angerekha ya Chimoyi. Wamanya mu Chimoyi musang'alo ni? Eh. Basi nakhacha paka wa Chimoyi omungo mwo omusakhulu bari Musinayi wa Kanya omukananachi wa 32. Nga narura ano saa 5 ndamanyanga ndi busiele khane musila akari nakenda niemirenge nibukule munju muno Somali suoti okhucha okhwola khutaraja yefuroyi sinakananekho nomundu ta ata imbwa khungira ta ata imbeba yong'ene ta chinganakana sichilakanakanangakho omusakhulu wefu wamwatanga abandu amwala aniyera mwamanya weinganga kolkorito ata omurwe sikulamutilangakho ta nola khurerwe khutaraja nenama ndinana ebweni esindu mbaya natola emichino khane saa 6 busa sendaulirakho ingokho ta ata linoni ta elwanyi ifwanile busa nga khwikhale khuri nakhacha nola mungo mwa echimoyi wo musakhulu musinayi musilo kuka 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 chi kuka kuka hulanganga ni wina nembulira munju musiele ari hehe hulanganga ni wina oche wikulira mang'u siwamanya siomanyire ori khwamenya khumuwanda omugogo uwo wayira omwisukha ari nauliranga esauti nga omwana womwana wanje sina ndi kuka ikulayi makhuwa sina ingerekha ndi tawe ni nende likhuwa munju itata ingokho wekholiokhela ta khwakhekhala ori nacha namusungila ari yee khane siwichulilanga ta mwaka 75 murungase wa kalikha omukolongolo Biketi yalanga yina abasang'alo ne murunga oyo niye wali nende ingubo ekutusi yino nende indabusi yino nende iyindi yimunjumu ye yarusia khusakwa sakwa webula munoko. Khumunoko webula wakalikha omunyange wasebwa 748 usimikha. Indabusi iyo imunjumu yomunyubuti. Ari indabusi yino neyefunile. Nimurebile wekulo ngamwichile, Esie bulano amani ngaka kakhambwa. Nakhola ario wakharula wa wina? Omurumba. Omurumba ta wa Namisi. Wekulu ari, Ah, esie yakhaba nokhulangile mwana wefu, esie nasebwa nimukana nachiusimikha, lakini papa siyambile esitabicha ta. Nono ebindu bino bienyanga abandu bachasia sitabicha. Esie sendikho nasenje ta. Nendiba nefwile, ulibikha ebindu biene bino ni wina? Omusakhulu uno nasunga ari, alanga Masinde samwana we Rangai. Masinde, semusiama? Shinga alandi wekulu uno nomundu uwangale khane asili mukolukhasi. Khekhurebese kakai, ne okhakendile naye mwaka 75. Ne lola esindu sino silecha khumbukha kwa omwaka kwa 2005 khurula 1975. Nono esindu sino, ingubo yino, ekutusi yino, indabusi yino, khulwibulo lwe inju yomusang'alo, bindu bino bya mumabanga. Ne nga bili mumabanga, ifwe abasang'alo khubele emiliango sita. Emiliango sita kino, kitaru khwakirekha emwalo eyo, khwalekhayo omukhabi, khwalekhayo omuleka, khwalekhayo omutura. Emwalo eyo. Kho yecha likwe lino khuyo omumwinamisie, khuyo nomutomoywa, khuwo nomuwoleela. Abandu bataru bano, inju yomumwinami niyo esie, niyo abene bindu bino. Inju yomutomoywa, abene abo bana omukasa kwoburuki, socha khubino ta. Inju yomuwoleela, banende indabusi yefu iyo. Siyeyecha paka auwo, inyinyi yarura he? Ewefu. Olawulilanga? Nono sili esindu sia mumabanga, sisili esindu siokhwirakho ta. Esie nefwa chisa chino, ingubo ino ebukula khurura Busia paka Moi's Bridge, paka Kitale, paka Mount Elgon, paka Tinderet. Olawulilanga? Womusang'ala ali ye munju muno yeng'ene. Lichabe injabasi bi munju muno. Indabusi yino eyino sibacha nayo ta, omusila kuno sibacha nakwo ta. Lakini lichabe injabasi ekutusi barekukha bacha nayo. Womusambwa kutilile nga kwatile esio nibele khumuwelesia. Sekhayilakho ta. Secha khumwana wanje ta. Omwana wanje ninenya okhumurakila omutoto nga kuno kuri, mbukulakho lichina lilala lino narema khuno nacha namusimikhila. Omwene wakhabirakho keng? Wakhabirakho kabili. Sacha nako kosi ta. Ne nefwile nekhasimikhila omwana wanje yesi yesi ta, amachina kano wubukula wacha wabikha, wubele omukoko wandaye wanje, nomwana wanje omusolili nende omwichukhulu. Abandu bene mulalakho nalicha wafwa, babili bano aba bamanya wababikha. Musiele wanje sachakho ta, abula obunyali abwene aho, sikila omukhasi wanje oyu sali musang'alo ta. Ewulilanga? Sacha khubia abasang'alo ta. Abori balacha khumureba ari, Oh, ndi mwabene? Bulano alalanga mukoko sina? Mukoko musang'alo okhwanuna naye lilala. Alalanga omwana wanje nga omusang'alo omusolili omukhulundu wa warula khwisie. Olawulilanga? Ari bene bamanya wababikha mbaba. Ne bamala batibia, ebindu bimalanga abandu. Bimalanga abandu nga nomulolo orunano. Omutoto kuno kunyala kwirengekheho, lakini amachina kataru kano, lino, eri, nende eri, amachina aka kaesianga abandu, eri, nende lino, nende elindi liyano. Nga nikali karinana, elino liakhanja khumberesia obwalimu, ndanja khulisenda, kukhecha kwamila ta, ndacha khulisenda. Ne nendalisendanga ndio, sembukula omutalimbo, sembukula lipanga, sembukula lichembe, mala liamala lietilakho liakhakara riri khakarr ta, aba lilalilanga. Nowulilanga? Ngunya busa mungila indayi nga ololanga omundu niyeya inyende ekharundukha ta, khosende, khandi isende, khandi isende. Amachina kano socha mumuchela nga kibisi kuno, mumuchela nga kuywa, mumuchela nga injoya, warusiamo amachina kano ta. Khu nende omuchele special kuchichanga mumuchela kubele ebukanda bari manafwa. Nocha omuchele okwo omungachi wuwo bari Hudson Wamimbi we inju ya Wayiri. Khuwo nende omuwabiya we inju ya Manafwa. Ne abandu bene aba niyo inju ye Chikolat nibo abene esokho bakhukholelanga efwe chitiang'i chefwe echeng'alale. Amachina kano nolachichangayo, omusakhulu uno wayekhalayo nocha busa mungo mwatulikha emuchele eyo wa abandu bachichanga, nga niwolayo sa ari yikhalile awo, balakayanga olukisu. Nori mwicha mung'ali ari ifwe babangati be mitoto, nomanya ori uno mutachi oni. Ari yikhala yao. Mulaba ori mwikhaale amachi kano kabiranga nga kabira mumauo omo. Ke noulira esindu siri kubu, noulira ari elio lilioo. Mala muwa abandu abakali ari waulira elio lilioo. Khandi uwundi kalamala kekubana kataru, nolola yengilamo, niyengila mumachi kano kolanga kari. Niyesikha khuno nalakabukula, aba wakhatibilamo ngomwelemi wucha khurusia omundu ufwilile mumachi. Khalakabukula kataru ako, nacharengekha yao kanyululukha amachi kawekho, nacha khweyila obunyasi. Walekha esikuri sio obunyasi bwo bweyu esibala busa. Yeyila obunyasi obwo, naboamo, nomuwa ebibio, nafuchakho, nakhukerekera nga nolasuta. Bindu bino cha nabirusia ebukanda. Mwana wefu, kukawo yali nomutoto, khandi kukawo lubeka lundi nomutoto, papa wuwe yabele nomutoto. Walinda si? Khurerekho ekutwa. Ne narebile mutali khulukulu. Mutali wasungile ari aa, ari ata esie isano maana yokhuraka omutoto khwisie yabura. Lakini ari abasoleli bamo tu, abasoleli bamo tu. Ne mumwoyo ndomana welitulo si wuyo. Mumbulile, nono khwifwe omumakhanga arakanga omutoto. Omumakhanga omumwalie niye alichananga. Mumbulile, omumakhanga omumarakalu omuluu omusaamo nende omuchimuluku. Abandu bano boosi baba mwiyenga. Nga nibaba mwiyenga, mwene lukoba lwa mwiyenga yali omumakhanga bari Sikundu. Sikundu omwana wa Wekesa. Nowuliranga? Wekesa omwana wa omwana wa Sunguti. Sunguti wuno warulayo wecha wa Bwana Mateka mubasungu. Sikundu niye wali omwene lukoba lwa mwiyenga. Omusaamo wamutasakho bari Khatiya. Omuluwu bari Nandya. Omumarakalu nani wa Taracha. Abandu bano nibo bali abandu bamwiyenga. Sonyola omumakhanga wayila omuchikha ta. Omuchikha omumakhanga wacha khumuchikha bayilana abalebe. Nocha omumakhanga wayila omumarakalu bayilana abalebe. Nocha omusamo wayila omumakhanga bayilana abalebe. Abandu bano sobara alala balia silala ta. Betachanga bari ifwe wekoye namunaba. Sacha waloba ching'eni mala wacherera ta. Sacha wayila liuli mumachi umwo mala liakwamo walondakho wacherera ta. Mulala wokhuranga okhufwilayo yali omundu bari murabwa wa Wekesa ulonda Sikundu khumukongo. Nga yacha khunjoya okhukhwesa ching'eni awololokha nakwa mumachi nasibulano nende muchuli mbakho walola khusikumba sia murabwa tawe. Balekha busa bario. Mala nocha khunyola obumakhanga buulilikhana wenywa chimbeka chindi chino bakhila lakini somanya wabali ta. Ata nocha khusiraka bongene busa, nocha khumbaka bongene busa, lakini niwolileo nomulola nakhulola nga wenya khukhola oburi. Ata omwana wasanya uwona, ololanga omusala kwa mbao okwo. Emukuli iyo kukhole nga niwambukha busa etaracha ino ori ha, womukhosi kubirirangakho kuche khusoko khulukusi, omwana wasanya ubere abwene awo. Munyala khwakanana olumenga ori fwa. Nakania abana banje ano khandi nabayila ata nabalanga bayecha ndi mumulolile arie, mumulolile arie, siamakana mukhakana khungira mbu how do you see me, no. Mulambulilanga? Hey! Bayilekho muofisi balengilekho basi. Eh, omuno. Alafu akhutikha abundu. Omuno. Na Lakini bali barere babe nibalamanya, nibakhamanya bari ta. Mayi umurebile usunge ari. Mayi khusungana waloma ari sipiringisianga sa mudaka shirini. Ndiyo nono eko efa. Basungirakho elira. Ono kuno nikwo omwiro babe namurinya efwe, nefwe khuri liyito. Kano amasiero kefu, nibalakhubitanga, nibalakhufwalanga, bakhukere kabino mbere, kho beche bakhurekho bino. Indabusi yino yendomilenge. Khutilile omuliango. Eh? Khutilile omuliango nomo. Sitawe khakulu. Asante. Eyino indabusi yino yabachwa mumiaka kya 700. Yefwe khulanganga khuri omunyubuti. Eyino. Chino chisimbi chomundu yasunga ari kumukofu lakini ifwe khuri chisimbi ne nicho chino. Eyino nefwalile ekutusi ndasanga okhwiboa khandi chino nacho fwala mwikosi. Olengele? Olu nolusala lwakhulanganga khuri olukumbakumba. Ebiene bino bihusikanga khunju yino. Olu nolusiola, nibo bechanga munju ya namwimanga muno. Oku nomukhungula kulaanga kali muno. Olu nolukomosi, ne nibio bino. Olukomosi luno nolukosianga amakhuwa kali muno, niwicha khusungila kosi akako, nyola amachibu khurula khulukomosi. Wenje amalayi namwe amabi. Uwulile? Aya, lino likhindu nilio. Likhindu lino nilio liekesianga nga owalola Yakopo wacha wa Labani, wakhola amakhindu eyi nende eyi mala ching'ombe chabirangamo ne chinywa kimupaipu nibio bino. Bino busa bino chingubo yaani amasiero kano kekholeranga ano. Eyino niyo ing'ombe yenarakila omutoto kuno, ing'ombe imbesemu. Eno libusi lia bafwalilanga ebindu bino, bafwalilanga ebindu bino. Eyino ingubo ekofia yino ekendanga nende namwe efwale khumurwe. Ilolele basi ata niyo ili khupicha eyo eyino. Nono bino nibirura bicha, lakini indabusi yino omusila kuno nende kuno eyino sibicha ta. Ne yino eyanje yolukasa indabusi, niyo endasungilanga Letia nandi okhabe indabusi iyi ngolwa khakinyola eno. Eyino nacha nakinyola mubakamba abundu bari Mwala, indabusi iyi, Mwala. Nourira machaka osuche busa khandi mukari kabisa. Niyo ndasungilanga omwami nawe okende kala wesi winyole witivinenge. Ino obukhonyi sana. Esie sifumbi syanje sya makulu kane sya nikhalangakho. Lisielo lino elino lisielo lino lyomwaka. Mwamanya omwaka? Mwakumanya? Mayi wakumanya? Anirebange wakulolakho omwaka. Omwaka kuno kuyabanga liloba kwamenya mwitikho mwiloba. Sikukendanga erwanyi rahisi ta, kukendakho khumubasu ta, kukendanga musilima. Kuyaba litikho likali kabisa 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 nikwingira mukari, ne litikho lino lyamenya okuloba kwamenya erwanyi. Ndio hii swara ya hii. Notilakho obufumbo buno nokhachungile ta nibukhuuna. Nibukhuuna obumemu kabisa. Walolanga? Chisana chino olukomosi lukho, olusiola lukho, olunani lukho, oluchokoni lukho, olusala lwene olu, ninakhafwala chingubo chino, ingubo ino nikhwo khwanikhala. Nikaba bari nachichanga avundu wamavi kali nemanyile ano senja ta, manyile ano senja ta. Nono ebindu bino nibio muno mwabili. Chindabusi chino eino yesikoye, oluno olusuli, oluno olusichangabo. Ebindu ebyo noli nende lifumo, lifumo libere mukari sinolilolile ta. Lifumo lino emurwe khulanganga khuri esimuli, asi khuri chinani. Endelea. Oh, chinani. Nono lifumo lino emurwe nende asi akarikari ano olusala luno lukhurechangao khuri lwesikoye kholanga ori lifumo. Nabusa esimuli siaba siong'ene, chinani chiong'ene, olubango lwatakhakho ta, solanga ori lifumo ta. Ebindu bino bibere tofauti mala khumera tofauti. Chinani, esimuli nende olubango. Nono ebindu biene ebi bibere ano. Ebechanga wakati ni weba nikhuraka omusala okwo nachao ninalyo. Kuna tarehe ikifika yenye tulipandia hiyo mti nja nalyo abwene aa nenisayilao ninalyo muno. Ne niyo ndiba nefwile nimwicha khusilindwa syanje balisimikha emurwe nende olusindu luno. Khulamala chisiku 40 kho beche barusiekho bari bachile khukhula olusindu. Siwalolele ewenyu? Bari bachile khukhula olusindu aba mukumbukumbu siku 40. Ninisyaba omusolelikho nono nakhaolela sikila okhubola ndibola khurulila muno khukalukha ino, lakini omurwe sikubola ta. Mwamanya murio mundu abolanga omubili sabolanga esiyanga ta. Nono khumwima kwefu kwesitachoni omumwalye nende omutachoni kubele esindu silala. Sikhuuma babili bataru tawe tawe. Sikila khwimbanga olwimbo melinde wandya melinde wandya jebulala khulembanga olwimbo lulala. Nono ebindu biene ebi nibyo bili munju muno, inju ino nendifwa kho omundu undi yeche abukule ache nabyo nende ebindu bindi bimo. Namwandi mwekesie lichana lyosi. Olusindu ndo lwabarechanga mukhono khababukula. Ehe, ndwolo. Esindu sino balanganga bari indayi. Balanganga bari sina? Bari indayi. Lino nilyo lichabe. Lichabe lino liruranga khusangi bari injofu. Ne injofu yino yabalanganga bari yamasalisa. Sekendelanga muchindi tata nimulengela mu wildlife ekendanga yong'ene. Selilwanakho na yindi ta. Niyo yabarusiangakho ebi ngorwa abandu bano bakunyanga barie ta. Kho bacha khubarusianga. Eyino lino lichanga ano mukhumbo muno. Ne ino niyo yakhulanga khuri injabasi. Naye yakamiranga hano. Nono ebindu bino esie nefwile omusang'alo yesi yesi womusambwa kulitila niye ulicha abukule. Ne nalabukulanga aba alawechanga omusiele wanje nali omulamu amuwelesia libusi, libusi kho warura nabio. Nakharusisie libusi tawe, aba basikha aba. Mumbulile? Khandi bikhwiyama busa, ne nibirobile aa, nga nibili birinana, ngorwa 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 sina nisio ta. Sibiyamusilile omukhasi wowasio ta, yaloba. Nga nibili birinana, nga nendurayo, senja nabio munju umu ta. Nichanga busa muno, wendi naye uno yecha asingile yakha yandole nga nendafwalulanga, sikila efwalile niyandolelele. Nembikha busa nga bili birinana. Nenja olukendo, senja nabio munju yomundu ta. Nendura olukendo olwo, sinaukha nacha nabio munju yomundu ta, yakhaba ifula nelakwichanga ta. Nga nacho womusakhulu Painito Wanyama, former mayor womuwebuye, wibula Musiambo, ifula yanja okhukwa saa tano. Mani basungila bari, solamala omuse kuno sikila ifula ta. Nakenda yakhupa paka yatokotela necha nabakala yamala chisuku chitaru kho yoma. Sofwalula ta, sorurao wache weikama ta. Tawe. Sawa sawa. Muna lireba lindi? Mayi omusioyo? Barebere barebere. Kawere. Nikawere uno nekhali khwakhola sa kwaba nga omwima. Discipline busa. Nekhali mayi wali esindu bari chimbeba. Abundu chimbeba simwajimanya? Mayi walia chimbeba. Abundu wendi ao kharurao naye wecha wakhalisiao ta. Sibalwasianga ta, sali namalesi ta, yomanga busa nga ta. Niko kakilanga khunyowa khubaala ta. Ndamalanga nabundu ano okhabirao ta, omale chisuku chitaru khawicha obireo orenyerenyekho ebikhwa. Nabusa khusuku chitaru nichikhawa ta, okhabirao ta. Sikila khwamanya. Munju muno ingubo ye mulola ino bari banangile nachichanga abundu. Mubweru muno nayo omuto ta. Mubweru muno esuka namwo murunga eti ta. Eyene nikwo omuto khandi iyene niyo esuka. Solilolakho esing'eng'e ta. Solilolakho indukusi yechakho yakhulumakho ta. Ndianga bakubele coronary. Nabwiranga busie. Khabusie chosene. Khabusie nje. Simelewakho. Ya lira lyanje Sitati Lichuma, nendi mwene sifumbi sya Abatachoni. Nisimile khwicha ano khwakanane nende omwami Kakai Kasembeli nali member wa Abatachoni Cultural Council. Mu council ya Abatachoni khunende abandu bomwima. Omukasa nga kwa omwami Kasembeli ali nako kuno kubele kwa Abatachoni kamwene akhamusuke kwa mabanga niko. Na niye khulwa sayi ubele kama chairman wa bandu bokhusena omuse. Nokhuli mu council ya Abatachoni niye yechamo awakilisha Abatachoni bosi babere ba Kakamega babere ba Busia niye kasi esi elikho nomupaka tawe. Kamulola ata bamanya khumulanga ebukanda bamanya bamulanga ata Uasin Gishu nakhola ekasi yiye. Nono nisimile keyakhamusungira subira kala khuyeta okhurera obutachoni nende omulembe mubuluya. Khwefwe khulasunga khuri nokhusima khukhebirire emila yefu ta. Likhabiri khuloma khuri olulaka yoli khukhawukhasia tawe. Khubere abakwe, khubere abamwalie, khubere abasirikwa. Asante. Yene lindu bari olulimi. Lukharera olwakha ta. Olulimi nolulimi busa nga nolalichanga eshiakhulia obusuma nechifwa kho balange eshiakhulia. Nilwo olulimi. Nabusa omwima nishio eshindu shia maana nga khuli khurinana. Asandi bwana Lydia. Ese kamera kanje bari Sitati Lichuma nendi wesisala sya Abatachoni na bulano khwakhakendelela omusakhulu Sakayo. Sakayo uno ubele omusakhulu wefu omukhulundu mubatachoni, wakhola heshima ingali khubutachoni, wayekula khawanja kidogo, wayombakha inju ya culture. Nenya khubukula nafasi ino khupila omwami Evelyn Kakai nali muserikali ya Bungoma County nende omwami wefu MCA Martin Pepera okhuyeta omusakhulu uno okhumbakha inju ino nende khumung'onela inju ye yamenyilemo nomusiele wuwe. Na bulano omusakhulu alakhwekesia ebindu bya abatachoni barumikhilanga okhurura mukhutekha nga khumenyanga munju yefu yobutachoni. Nono wibula amera omwana wefu esibala sikhumanye sili wina ulala kayanga. Esie lira lyanje basakana Wangila Luchesi nanje omukanda kuno mwaka wa 98 nende omwana wa Namisi nende omwana wa Wekesa abakholekulanga kiriboti narura kiriboti nombakha chetambi bulano okholanga nende Sang'alo bulano ibere nende Mbakala nono bana baluya kwenya khusingira imara khwatibile ingira kwenya khungole sikholwa mubuluya mala sikhuyeta efwe nende abana befu. Ese nenya wandicha Nyasaye nasibile ndekhe lira lya culture nelifuma musibala muno. Asandi muno khuninga khunjendele khandile khola khabili nayela omukhasi omusiele uya omuleme nenya serikali yinjete khung'ona obulime buno buche muserikali nikhurwano ebindu birura muno bicheche ta birura muno biche Sang'alo nende chimbeka chindi. Nono nimupila asandi kamwiche bana banje namwe baluya banje mala khung'ona esibala sie baluya. Mumbulile? Mumbulile? Senenya khukalukha khwenyuma ta. Khubukule enini amakhuwa khurura inyuma namwe musitabu khuche khutusie khubandu khulinga nga omundu wali omung'osi wokhurakikha musibala muno bachiye nende Mutonyi nende Mulia nende abandu bano nibo babukula esibala nende Maina barera abasungu mungo muno warusia abasungu musibala muno abele Elija wanamene nenye bana baluya sekhuwambala muno khwang'ona liloba silete mulakhola okhubukulana khwibukulana sina silayi kali yakhulila alala emundu narere sititi khulie nelichikaliye khulie khukhabukulana mumatere tawe bana befu mumbulile asandi muno. Nono muwongo khuli nende likhuwa bari liambana nende chikhola chanje chirano nono esie khulinga esie bulano nenya mbukule omukanda kwa abaluya mana khuchende alala khutikiyane khuchikholo chili muno chosi cha abaluya mana khuambane khumbakhe inju yino male khuyile ebweni. Obuyeti bundu bwo khonyolakho khurura khuserikali namwe? Bindu bya khurura khuserikali bimunju buno khutasa ebindu. Ata nga mwiche muri nenya khutase khukharusia ta. Nimwenye siwanja nisititiye ndasenda. Nga wakhukusilia, wakusia khuserikali. Nono munju ba serikali nenya khuombakha ano inju ya serikali ano. Khuche khuombakha ano lirumbi lyokhwiranya ebindu bino. Khuche khureyawo eshindu bali inju ye chisoni. Mwayimanya echisoni? Khusungile. Inju ye chisoni aba echo. Asante. Nono munju muno. Inju yenyu yabali yanje yino. Wombakha orie? Necha namanya mbu efwe nini khulasyanga abasakhulu khulawechanga. Nenya nombakha inju yino. Okhuraka omukanda kwa culture, mani culture khuyetana nabo, mala ingile muserikali, mani abundu ano sibe sinoko sya chetama. Nekhurwa abwene abakwitsanga abo, mwoyo kwanje kwenya kurio. Nekhurwa abwene ata paka Mbakala. Nono chipicha cha wakhalwa chiliano chino, ekhupiranga Mbakala. Nanyanga kukhole khwingisie abaluhya khujende nende amani. Sawa sawa. Sana. Bole mukari. Lakini niona chi benefit chinga. Oh, ndani ni kisa. Kenya balia bengi kumanyisha njia ifanya chela. Asidoro ebindu ebirera muno bindu bindu samwene ung'onanga esije nakulile abalisakho elyo esije nakulile abalisakho, lakini bindu bino kwenya kutasi abana beche basome ebindu bino chirika chenjire nende abandu bandi kusome ebindu bino. Eyo imbako yefu yakhwalimiranga abandu babili. Pole sasa. Ndio practice. Olusala luno lwakhopelanga obukoko nikhuluka emikoye. Nolute nini sitebu sya bakasa balilangakho nini nibekhale khusiswa. Ino eyali yakhamilanga mama bere nende khwaswakilanga makinu nende buli sindu. Wabulanga wasi. Iba, programu. Eyali. Yeah. Sino chakhonyelanga mabere maina khuketela mabere khonyelanga buno. Balanga abazeni. Balanganga bali akamuka ka mabere. Sino indekekha yefu yakhwarengekhangamo akukwa nikhunywelamo nende abasiefwe namo musilo. Ndekhero. Indekhero. Tawe khwanywelanga mama. Malwa. Sina. Elira bazina. Balanga abazina. Lichulu. Oh, lichulu. Lichulu. Oluno olumuli. Niwo tata wa yefu kwa vijana baba na baliki. Kwa kukula olumuli nokukhalaka mana khurakho omuliro nakura khwisisi abasakhulu nebanywa amalwa nini nendorakhosyanga mundu. Yani yabecha kama taa. Ni taa. Yakhala uri siuna nama. Esiuna. Oh. Esiuna. Esiuna syakholanga ikazi uri yeta. Yeta. Okuno ninde khwabechanga khuna khabako kakhwakilanga obuti. Oluno lukhaendu lwa khwasingilanga musimuka. Pole sasa. Alino nofumile khuno nabe litungu lya tauti yobo. Nende abaliyo khupanga litungu lyefu lino sekhupanga ekitata. Lino litungu. Lino litungu. Nofunira kho lisielo basi litungu. Ino lisielo khwasielangakho obuli nolukirano. Tofauti yiwo ya lukina nende lusio. Luno lukina na lino. Ino isio. Isio. Ino ingesa khwakeselanga obuli. Wikesia kuli kuli bakhupanga chipichi. Wikesia so balalo bulayi bwene balopanga. Ingeso. Ingeso. Ino indabusi yefu yakhwachendanga bayifunya bubi. Omusala. Imbunya bubi. Imbunya bubi. Ena ye kazi ya wachazina. Okhwayira ching'ondi. Khwayira ching'ondi. Oluno olute lula abasiera nini bachesangakho bule. Oluno olusala lwe litungu ekino kyabalakhulo. Luno olwelo lwa Yesu lyebulilwakho nolwo khulanga nini olwelo. Olwelo. Lundi khwalilangakho abakasa nibechenga mwakhecha muri bachukhangakho lachifwa abandu balilekho bosi. Nono balanganga bali lulwelo. Neno muliture. Lengere mukari nga mufwa. Lengere mukari. Oh. Bulana ne sayi nobukula nini rali wakha mani khwara nini khwafutula ano ne ositolele noyila khumesa abandu sebali alesiko ebikobe epitikali Yakhola ekasi yetwe. Nibyo byekhwecha khubacha abundu ano. Olwelo. Ebino bibyo khulenyanga khubachila abundu ano. Eno khandi itula ni esino esisanda syatanga amaloli sisuka buno. Polepole tu. Habana haraka. Yoya kala. Yoya polepole wala. Esisanda. Kutaa amaloli khusuka mulitulu. Ile pakuli yokhuyilakho chifu. Obusuma becha khusiteru. Nono khulanga efwe khulanganga khuli esililo. Esililo. Okuno omwendo kutanga amachi musyongo. Yekesibwa khupeli ndola. Omwendo. Omwendo. Oh, nono ilitula lyo. Yaani utazama maji kengira bwena. Musyongo. Musebe. Yuko mpoko kwa becha Musyongo. Musyongo. Ebindu bino yabachielangamo obusi. Okuno omupala kwa nibakhanga nikucha kumibayo kifu. Yaani liloba liloba Omupala. Yabekhanga liba libesemile. Nono isa nini nekuchile nini cheta nibakhanga liloba lino. Onyolanga yani. Nyolanga abundu bali sipala. Omupala kunyolekha musipala. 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 Omupala kunyolekhanga musipala. Wakuyabo. Esisanda esi syomusebele nesisanda syomusyongo. Syobakhalaka esyo syomusebele. Syokhutaa musebele. Ebino byosi bisanda Zile sutaila ena musebele mumuchera. Ata amalwa. Amalwa ata amachi notaya. Ata obusela nonywera. Ino yanofwalile obukulole obusuma muno amabere muno noja kwaya ching'ombe chicho mano aba ufwalile nini ata sino abe narechanga kwa mikoyo mane timbe bachakhalaka nono oramuna obusuma noja kwaya ching'ombe. Yaani yabecha kama mfuko nimo epack. Nono neokhililwe enjala nekhulya nobukula amabere muno namane nenyama namachifwa nolile bweneyo. Barusina. Balanganga bali indayi. Indayi. Chapaka yote. Nimisi. Nono akhandu khano balanganga khuli motya. Nono abasuku nibecha mani omuluko banama munju ilumanje ino. Abolo oyingoli nolasa abandu balilwanyabo bali motya. Obuyingo. Motya. Olasa abandu balilwanyabo. Nimali aba umunju buno olopanga omundu wilwanyi. Lidirisha. Lidirisha. Lidirisha nili. Yaani wokhuloloma adui nalechanga. Oh, nalecha. Omusuku nalechanga. Esilo sisali nini shakhoperanga munuma muno balanganga bari efwe kholanga khuri munumu nolasa omundu ilwanyi. Lifumo lyokhajenanga lilyo likutamwire lino lifumo lyeni nende lisaka elyo. Chakhungamo sikila khola yene. Esino esifumbi shakasakhulu bekhalanga. Omusakhulu kekhale khuno, omukhasi shekhala khuno ta. Abasakhulu bekhalanga. Balanga sa bari sifumbi. Esifumbi. Sesili isala ta. Oluka luno bakhalakilanga ano bana bobulayi barechanga mwindaba khulinga ino. Oluka luno abasawa n'abachuma n'abamaina n'abakinyekero bakholanga bino. Norebe luno bana befu. Ono indaba bakholi. Indaba ino oluka lweindaba. Oh. Ni nayo. Ingabo eyo. Ingabo. Ingabo eyo. Eyo. Ingabo niyo wajachanga kwatacha kwa. Nocha mulie ino ingabo ino yotira. Nono jifuma nilicha niluko. Lisiero lyasina nisho. Lisiero lyasina nisho. Lisiero lyesindu bali jifu. Lweyifuko. Nono sahi ninende chingabo chino chitaru chie ing'ombe sikia nenyanga kwekesya abandu kulinga ebindu ebili bikali. Linayo sahi lirwanyi. Ndio Nono tiro. Omundu nija nokholola. Ifuma nilicha nilikwa. Bindu bino byabechanga niyo byekufwimba efwe nikaba neliyeliwe. Otilakho noli na ingabo onyala khutila na lifumo lyosi. Mpaka obesa na ingabo yonge. Bana byosi. Batilanga byosi. Weka moja kwa mgongo. Weka kwa mgongo ingine. Kwanga nyuma. Lifumo. Yaani onyala khutila ingabo lundi watila lifumo. Otila lifumo watila ingabo olacha kumalira nini mumalire mbayo kyenyu nokholola abakiwele. Mumbulile. Kiyene kichako nokholola abakini nini kiye lyakao. Asante omusira kuno nikwo buwanga bwenu bwabaluya mukhoya muyole buwanga buno bano muyole mutende musibala. Sungira abantu sina sino. Ile neyitiranga inju olusola omusala olo olusola nolamu kwabeera nende esiro yalitira mwikulumu nono nakhola ino esimanyikiro. Esimanyikiro. Nokuchamuye namwe nokuchamuye esinombwanga ano nende lisaka esyo. Bazanga bazina. Sina lisi. Esokuli. Esokuli bali Nono nende bindu bino bibe munju muno buli sindu sibe munju muno sibe indalo yeketambe nebikeketambe. Yosi uchira mwiye. Esokuli yosi uchwala nocha mwiye. Ta noche musherehe yefu. Oh, mumiroha. Nenda musherehe yefu nembosi. Nono biyo bitije bundu nenya kukulende kono. No, senge no. Asi. Biyo nini ebindu biri mungo muno nibyo bisendenyanga kumete akumete akundu hano. Sibe sinokosekalika nokuja mubika ebikali. Mumbuli. Amwenda kolango. So rako akhina ko kidogo so batepa. Asante. No, kolango kidogo. Tunakho kadhaa kadhaa. Nyanya abandu bakhukana beno beno. Nyanya khunyola abasiere basia, khunyola olukina lwiche buno olukali, basimanya abandu. Olengere otize muno nende. Baluya, khulie bamabanga kokhweru. Khulie baseruko baye, khulie bamabanga kokhweru. Abakhwakhamala mumulile. Asante. Ona bindu byandenyanga khukhole abaluya. Basungilakho nende sina. Kisendi. Eroroti. Akhandu khano lyeli lyakhanini abasiku nibechile babwangu obukula akhandu khano norusya norema abandu bano mwamumuli balanga bari nani imbalu ino imbalu ni mutacho Ngakho ikofia iyi. Sino nini ndivisini ekofia yobulivisi. Likutu lino khung'ona khusina. Khung'ona khusina ingubo iyo. Ingubo ila khung'ona khusielo lya simoosi situkhile sisi hata yino yosi khung'onanga khwene nono bunabi nisie mundu yenyene nemunabe ndukhuleyanga basiele munabe ebindu mwachilanga mu nani ebiyula bya mwakholanga khale ndenyanga khunabe khube nabyo nono khucha mubindu byene Ebiyula. Basi hata nini kama manya adi nirera omundu mwene oyo khandi khuna ya mani nono bakhandu bamwana ese sakayi wange Oyo muno musakhulu wanani wa basacha oyo alala nende omusasiere wa culture samwene bandanga nga omuchairman yakhayila bananga bali Alfayo Wekesa Khaoyo neshe nishe omundu wokhuranga munjibisi muno nga CDF community development assistant. Nishe nga nakhaba musibala muno nishe wakhali nende certificate ya culture nishe wakhayetanga bano nikhucha chetsambe nikhucha ena nishe wakhabetanga in charge CDA 1963 mwaka kwa 62 ukhola 63 nangokho babandi bakalicha bano nikhulikeyaye khwali nende omundu alanga bali Wetangula wa East Bukusu khwali nende omundu ali Rita Nabutola wa South Bukusu nesi nali omundu wa ndivisi ya mulimo ino nga CDA wokhuranga none ebindu bino nibyo byakhwikhalanga khandi nga mwichile nimusimile mukhole esindu silayi syamwichile sino eli heshima niyo mala ebindu bino byaandikwa byenyanga ebindu bino bibawo biryo historia ekalukhananga yene kenyebwanga ebindu nga mulachanga muryo ebindu bino byenyebwa muno muno mukhubandu bandu banikali babandu belimanya kenyanga mwichile munano mubukule kuna kuli musiko kuli kwa maana niko nisimile muno okhwicha imbeo ya bulano okhwicha khubana na Dominic omwana we balanga bali Moses Wetangula oyo omwana wa CD wokhuranga iya aya khunenda Dominic Masinde wa Busia abandu bano nibo khobano none nende bindu byakhulikho nisimile nenda certificate ye bindu yene bino khandi nga mwakhecha nano khuli abandu khuwambanile bo ano. Kuno mukunda kwanje niko kuno. Uno mwana wanje niye uno. Mwana wanje uno akhava ofisa mu serikali. Bakoki wanje ni? Bakoki wa uno ne uno naye ali wandaye wanje niye nononga khuli khulinano nisye uliyo nikali likhuwa litya ulano ngo omusakhulu wemyaka emikali khuyeri yandange embeo khumanye khukhola khuyena nesye bulano nenda emyaka 95 years ene emyaka 95. Sasa zililele 95. Uno 95. Uno yakhile. Uno 98. Yes. Nomusakhulu uno anisoba sundu khongolichanga. Esye linanibulwa khanywakho echai ta, khalyakho mukati ebindu byamatuka byemunda mpaka linanibulwa khobwakho esindani ta, khamira khamalesi ta. Nono nenjenda nende enywe esindu syandya khukhwamube nende omuselekha nende chifwa bali emiro namwe amabere ngandinana bulano nibele nende akhasiele khanje akhaleme khachetanga asi kino mushele uno wayaninda mubulungi ngamuye mure mulakhalola. Khalola mukhenzi. Mwakhakalola sachendanga ta, serikali yenye bukula abundu ano mala khuchendana ne serikali yanjete kumusiele oyo alane samwene mumanye nga nemenya mumbulile. Asante. Na chairman wanje buno nenyile buli abundu waba nachenda musirikali mukende fwene khwekesania emima kya Abaluya senenya bali ifwe abatakyo nifwe ababukuzi aa esija nenya Abaluya khukendela alala khulinga khwali okhurwa inyuma mupaipo khwicha khula khunini kumundu bali wachiye nende Mutonyi nende Jabika nende Mulya nende Maina abandu bano bachendangala kwayeche kwatuka kumundu bali Elija Wanameme. Elija Wanameme yakulwanile liye nende omwana nini Munyolo alala nikhurakho Kenyatta yali namba 3 ekhuchendakala khwola khubindu byakhwali nabyo likho lyokhubukulana khulabukulanako bulisina kenya khukhala alala mana khumanye abandu bali khuchalala nga khwachichanga namwe ta mumbulile namwe tasunganga ababi mumbele. Tama bimba. Khubukula sa omukanda mulala mala khunyola omundu nga Daudi akhwola esye khulalaka yange oyo womusawa. Sawa. Asante. Asante sana. Asante.